mistakes yn ffynnu, mae pobl yn deall beth ti'n eisiau dweud. Dwi'n dysgu Cymraeg. Os ti'n siarad Griff, byddai'n ffilm o ti. Fi fi'n dysgu drama i students weithiau. Ac rwy'n gwneud massive cwrs ar improvisation, byrfyfyr, a un o'r pethau sy'n really bwysig mewn y byd impro ydy, os chi'n gwneud mistake, mwynhewch e, cos mae'r a mae hwn yn really toddi mewn i byd performio go iawn. Os wyt ti'n mynd i weld play a maen nhw'n gwneud mistake sy'n amlwg, a maen nhw'n trio sort of adeiladu mewn i'r perfformiad. Mae'n kind of really weird. Ond mae pobl really enjoy it pryd pethau mynd yn wrong. Dyn ni ddim yn mynd i'r syrcas mwyn gweld y dyn yn cerdded ar y wyfren. Ni'n mynd i'r syrcas mwyn bod yn noson pryd mae'r dyn yn gwmpa off y wyfren. neu weld y llew yn bwyta pen yr lion tamer. That's why we do it. Ni'n hoffi mistakes. Ond ymgynghoriad, mae gair... Ymgynghoriad, mae'n wych. Ti'n gael gael y script writer. Dylen Dylen nhw wedi gofyn barn pobl, I suppose, bydd y ffordd ar rhywun. Dylen nhw wedi gofyn barn pobl? Sorry? Beth ti'n meddwl dylen nhw wedi digwydd? What do I think about the break? Gellu ti dweud, os mae ymgynghoriad yn anodd i dweud, you could say, dylen nhw wedi gofyn barn pobl. Barn? That's naming another magazine. Another publication. Right. Dyle bod ymgynghoriad am enw'r bont. Dyna pobl wedi cael y golwg i ofyn barn pobl. I Gymru fynd.